go! 1, 2, 3, go! Oh! One, two, three, go! 1, 2, 3, go! Oh! Yun, si Ipa! Ipa, laksan mo! Yeah! Yeah! Oh! Yeah! Yeah! Si Aboy sa wakas! Sa wakas! Alo! So guys, ayan, maglalaro po kami ng Run Challenge. Ito yung mga pagkain namin. Pero with that twist, magka-partner dapat sa may sako. Yan. Sinong magka-partner dyan? Sinong by partner? Aling Malit, kakampi mo si Mas Heart. Yan. Isang sakong sa sino? Sino pa? Si yan. Yan. Kasya ba kayo sa may sako? Kasya ba yan? Kasya? Aba, kasya si Mas Heart, oh. Yan, yan. O, pak. Ano ga? Hindi kasya! Hindi kasya ito yan. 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 O, yan. Guys, kakampi ko pala si Jurel. Hi, Jurel. Yan. Kakampi ni Mas Heart ay si Aling Maliit. Si Yana, tapos si Chuchay. Si Sakmo at si Sarah. At si Ipa. At si Jollibee. Yan. Let's go. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Yes! Let's go! Ready na po ang lahat, guys! Simulan na natin! Bali, ang gagawin natin ay ganito, ha, yan. Isa lang. Sa isang grupo, isang kamay lang. Yan. Kuwari ganito. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Ayaw! Oh, si Ipa, kakain kayo dito. Pag naiba kayo, kakain kayo dito. Tapos yung mga talo, iikot dun sa may silyang color green. Ano, ready na ba kayo? Alam niyo na, gets niyo na, gets? Oh, let's go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Oh! Cut mo na cut. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Oh! Umayak na po ang bata. Yan. Sinong papalit sa player? Sinong papalit? Si Hazel. Go, Hazel. Dapat tigil na ang kain kapag nakarating ng isa. Go. Sige. Gano'n. 1, 2, 3, go. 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 Wala!
1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Wala! One, two, three, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. One, two, three, go. 1, 2, 3, go. Hindi nakakaya sila. Hindi naman nakakain eh! Kami alis ako! Palit daw na palit. Mga bata na lang, mga bata. Sino maglalaro? Ayoko na. Yan, go. Hindi, isang bata, isang sako na lang. Isang bata, isang sako. Hindi ko kaya. Okay, sila aling maliit na lang na pa maglalaro. Ayan. Ready na ba kayo? Yes! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yan! Takbo! Bilis! Bilis! Kain! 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 Ala, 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 ala! Two, three. Go! Oh! Ay! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Nangaklab yan ang kamay. 2, 3. Oh! Yan! Ala, ala! Ala, bilis! Nandiyan na! Ala, bilis! Nandiyan na! Ala, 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 ala! Ala! Ala, ala, ala! 1, 2, 3, go! Yo! Bilis! Ala, ala! Ala, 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 ala! Ala, nandiyan na, nandiyan na! Ala! Ayaw na daw ni Aling Maliit, guys. So, 4 na lang po ang natitira. Hindi kaya ni Hindi kaya ni Jure. Kami naman hindi tayo papalit. Gumalit po kay Aling Maliit, si Hazel. Oh. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yun! Patay, sak muna ulit! Ala, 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 bilis! Nandiyan na agad yun! Yeah! Yeah! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yun! Si Ana naman! Dalawa! Ala, ala, ala! Bilis! Ala! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yun! Si Aboy naman! Nakakain din si Aboy sa wakas! Ala! Si Aboy sa wakas! Ala! Yan! Nandiyan na! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yun! Si Aboy na naman! Bilis, Aboy! Bilis, Aboy! Nandiyan na! Bilis! Yan! Bilis ko po! Pagod na ba kayo? Hindi pa! Okay. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Bilisan nyo! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yun! Si Yana na ulit. Yun! Tinanggalan ni iba ang upuan! 1, 2, 3, Go! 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 Go! 1, 2, 3, 1, 2, 3, go! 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 Wait lang! Oh, gagawin ka na! Go! 1, 2, 3, go! Yun! Si Ipa! Ipa! Laksan mo! Yan! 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 Yan!
3, go. Oh, chicken lang. Yan na! Alam. Ay, tama na! 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Pagod na ako. Paano naman? O yan. Ay, dito na ako! Wala. Last one. Sino kaya ang makakakain ng last? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, Wala pa! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 1, 2, 3, ano ga? 1, 2, 3, go! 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 Oh, si Sakmo. Akin na po lahat. Yun, wala na, kisak muna lahat. Pagod na po ang mga bata bago pa makakain. Okay, kain na na. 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 Arin na! Arin, happy ka. Dito!